Queen May na woman wey you be o. Our beautiful royal Queen May, my people, I will say it and I will say it 1,000,001 times. I comot wig where Queen May dey. I comot my wig, I dey greet am, dey salute am. This woman strong. This woman, imagine a woman, my people, wey she dey give the Edochies dem sleepless night. That is just a little of wetin wey we dey come outside come expose right now. That is just a little of wetin wey don happen. Leo Edochie, una know am already. No need for an introduction. Yul Edochie's eldest brother, my people. Kasala don burst. Tori wowo, area no clear. Una dey see Queen May? Queen May, ciao. This woman, the grace and oil that is on her head is unlimited. It is unlimited, my people. Una come hear matter as e dey fall. Na so we dey come outside, come drop am. Make I greet all of una first according to una time, place and location. Na Jesse Queen be this. Thank you for your love. Your prayers for Queen May, trust me, they go a long way. Please like this video, share this video, and subscribe. And if today be your first time, also subscribe and drop a comment on your notification bell as well. My people, my people, kasala don burst for Beraga industry. Heavy kasala. When Yul Edochie tried, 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 he cannot do it alone, my people. He no fit Queen May alone. He had to go and call his brother Leo. Una think say na small thing? Una think say na ordinary thing? Una think say na normal thing? Na Queen May, my people. Na the grace wey Queen May carry. Imagine Yul Edochie going to the brother, the eldest one, the one that listens to him, the one that always supports him, come rain, come sun. Yul Edochie straight go for him brother Leo Edochie, my people. Dem say the thing wey Yul tell Leo na the one wey Yul Edochie don go make for Queen May o. Na the one wey Leo Edochie don go do for Queen May. As Yul Edochie come dey tell him brother say he wan make Leo Edochie tell Queen May the thing wey in dey for him mind now. Say Leo knows already that had it been him, Yul, he get access to talk to Queen May on a one-on-one, he no for dey disturb Leo. Na because of say Queen May no dey receive Yul Edochie call again. Queen May no dey even answer Yul Edochie call again. Queen May no dey even nothing. Queen May has blocked him in a nutshell. So Leo Edochie na him dey call Queen May from time to time. And you guys know that Queen May is an educated woman. When I say educated, no be only for book o. She carry home training. She no block the whole Edochies. She no block the whole Edochie. She block Yul Edochie because he is the direct person wey she and him dem get matter for court. She no block Papa Pete Edochie. Leo Edochie do call her from time to time. And so Queen May come leave everything because at the end of the day, dem be him pikin their family. So Queen May no use hand block everything. So my people, make una hear matter. The place where me, I come say no. This one, Yul Edochie don overdo. Yul Edochie don overdo, my people. Dem say Yul go tell Leo Edochie that make him tell Queen May. Say as Queen May don decide say him no go go Aja Mansion again because court talk say make him no put leg for Aja Mansion. As Queen May don decide say him no go even dey see him pikin dem as he for wish to see him pikin dem because court don talk say until the final verdict, Yul Edochie no go get access to him pikin dem as he wish until when court go decide how dem go do am. My people, na here o. Na him Yul come dey tell Leo say, go tell Queen May say the mansion wey we get for village, una dey hear? I am going to open it, redo and refurnish it. And they say that mansion, my people, something wey me mind no be know. This woman strong o. Queen May strong. They say the time wey court tell Yul Edochie say make he no go Aja Mansion. I don't know if people remember. Make he no put leg for Aja Mansion. No be only Aja Mansion o. They told Yul Edochie that every property they have, him and Queen May, Yul Edochie no get right to enter inside that property. Reasons, Queen May come talk say, as because her things dem dey for some of their places dem wey, una know say dem dey for 20 years o, no be 20 days o. So Queen May now stated it with her legal team And they now drafted an affidavit where Queen May was stating all the reasons why she wants Yul Edochie not only make him stay off from Ajah Mansion, but let him stay off from other of their residences wey dem get, as in their houses, their buildings wey dem get together. And the one wey dey for village follow. Reasons Queen May come talk say, as Yul Edochie has gotten another partner wey na Judy Austin, Queen May come talk say she is not comfortable Yul Edochie trooping in and out in any of their properties jointly and built together. Una dey hear, my people? Na that time wey Queen May come state that for inside affidavits. Me, I no know. My mind be say na only Ajah. When the person come explain, I say this woman strong. That is why I say this woman too strong. This woman too strong. She foresaw all these things before time. Say if she no put a stop through lawyers and through the court, Yul Edochie will do what? He go go straight. That is why una remember say Yul could not even go to any house when he went to the village. Him papa house, where it was his final hope, him papa say, "You no fit enter here." Na for one of his friend house wey dem go spend night when him and Agadi na our baby enter Nteje. My people, make una dey understand things. Dem say na him Judy Austin come tell Yul say, "How on earth we go come Nteje? You get mansion, we no fit enter inside the mansion. Your papa, yes, no wan see me, but you, your mansion nko?" Una dey hear? Na him Judy Austin come ginger him and his brother Leo. Say make him go tell Queen May say he go open the mansion, he go refurnish am, he go even put everything different. According to wetin wey Yul come tell Leo, say because Queen May, he knows that Queen May will not go to the village again. Because of situations of things, there is no need court go tell am say make him close mansion for village. Queen May no dey stay there. And then again, him no fit do what? Make access to wetin wey it belongs to him. Mind you, my people, please, make we dey talk am as him be. That mansion in the village, na the one wey Queen May ma, her money full up inside. Her money dey inside. Queen May was working it strong because Queen May mind na say they will retire in the east. Yes. Queen May mind never be say she go retire for Lagos. No. They will make money in Lagos, but they will retire as cultural, traditional Igbo wey Yul Edochie come from. As son of the soil, na him they been dey plan am before wey Agadi na our baby come in between, that they will go to the east and retire. It was their plan. It was their plan. Say the mansion for Ajah go be for their pikin dem wey don grow. They will stay there and do whatever they want to start up their life. But dem ma, the parents, Yul and Queen May, will go back east. But then, my people, Queen May was wise enough. That is why I say this woman carry grace, wisdom, smartness, everything, intelligence, just name it and pour it out there. She was smart enough, my people, to do what? Not only Yul Edochie stopping him from going to Ajah Mansion, but she make sure say that same time she filed an affidavit. When she come say what? Affidavits of rejection. When she come reject anything wey Yul Edochie wan put on the table concerning their properties, because Queen May come let the whole world, especially the authorities concerned, the judges, the law, everybody say Yul Edochie get another partner. So she is not comfortable make Yul Edochie dey open their house because she dey for Lagos. But with that court order, Yul cannot do it. Yes, reasons why Judy Austin dey go outside, dey tell Yul say, make Yul Edochie now tell Queen May say dem go open the mansion wey dey for village, because una know say dem come give dem woto woto. That time wey Yul come bring video say dem go Nteje, everybody come dey laugh dem, dey drag dem say, na your mates dey go Nteje, dey enter their papa house, dey enter their own house. You, you go Nteje, your own village, you go stay for your friend house, you no dey shame? My people, na im dem say now, Leo Edochie, make una dey hear, my people o. Yul go tell am finish say, go tell Queen May say I go open mansion because na me dey stay for East. And Yul, knowing that he has a court restriction order pending even for that mansion o, na him Leo come tell am say how him go carry do am. Yul come beg Leo say, go and tell her. You just tell her. Because if me, I get access to talk to her, I for don let her know. Una dey hear, my people? This matter strong o. This matter strong. And all that, before I forget, na Gardener Wine Baby dey plan am o. Na Gardener Wine Baby dey ginger Yul. Say, how come you go get house? How many sleep. See, room full everywhere. You don show me, but you no fit enter. And you call yourself Odogwu. How come you go get this kind of mansion? No be your money sef enter? No be her money alone. Your own money enter. Even though court talk something, there is a way you can do it so that you by yourself, you will be enjoying the mansion. Why Judy Austin is pressurizing Yul na because she wants to validate that she is now a woman, as in a full wife of Yul Edochie. And Queen May, they said, she don talk am say there is no way Yul Edochie leg go enter inside that mansion. Reasons, make I tell una. Queen May properties are still in the mansion of the village. Yes. Queen May have everything in the mansion in the village. She never shake anything. It was a very long year, my people. 20 years. Una know wetin na to, even though if you are a tenant, you are living in a house for 10 years, you will know how many properties you have accommodated in that 10 years. Let alone when you are the owner of the house. You have stayed in that house, you have built the house to your own taste. Everything na your own. Even some of your inner wears go still dey for the house because you know that it is your own. And all of a sudden, everything just change. So Queen May now ask the court say, he wan make Yul Edochie leg no enter. And Yul Edochie cannot open the gate because, remember, Nteje as a whole, they are not in support of Yul Edochie and Judy Austin. Nteje clan community, they no wan see Judy Austin with eye. No. So Yul is afraid. He cannot go backyard, open gates, say make Judy Austin come weekend. No. They will fast, fast, fast let Queen May know. Una remember say even Mama Rita Edochie dey that side. Yes, my people. Mama Rita, she dey that side. Dey watch over Queen May's properties wey dey for village. Yes. Na Mama Rita Edochie be the eye of Queen May in Nteje. So Yul Edochie knows that he cannot dare open mansion. So na him come tell you say, tell Queen May say, I wan open mansion. I wan take over because I know say she no go come live here anymore. But then again, that one is not of Yul Edochie to decide if Queen May will stay or not staying. Knowing fully well say Queen May no be only say that mansion, her money full inside, but then again, Queen May get boys. She get boys wey tomorrow dem go grow up. So Queen May wants that mansion to be sanitized. She no want any kind of negative aura. She no want any person planting one otomopo, another juju inside her mansion. Even though, in respective of the fact say she no dey Nteje, she born boys and she know say tomorrow, as Igbo boys wey dem be, dem go wan go their village, my people. So now, make una hear matter. As Yul Edochie come talk everything tell Leo, Leo go call Queen May o. As I tell una like this, na so Leo pack am give Queen May. Come dey tell Queen May say make Queen May reason with Yul Edochie. Say e no dey easy for Yul down in the east. Hey, my people, na who send am now? Shey wey Judy Austin snatch Yul, she feel say she don snatch treasure. Now, na the same Leo Edochie dey tell Queen May say it is not easy for Yul down in the east. Say make Queen May just think say Yul dey pay house rent here, pay this, pay that. At least, if that mansion house in the village can be open, it will release some kind of financial burden and stress, because then fit dey alternate how Yul go dey enter the house. My people, Leo Edochie forget say Yul Edochie is not alone o, when dey talk to Queen May. Leo Edochie forget say Judy Austin, her hand even dey inside can be kpai. Leo Edochie forget say Queen May will be the last person to see what Judy Austin inside her premises, inside her property. Na him Leo Edochie come sharp mouth dey tell Queen May say make Queen May reason with Yul Edochie. Say even though court talk say Yul cannot make, as in, cannot make use of anything when it comes to anything joint until when they give the final verdict, Queen May still get an upper say. Queen May can even allow Yul Edochie to stay to make use of anything, all the properties, until when the time comes. Say nothing go spoil, nothing go change. If Yul Edochie dey use anything wey na two of them their own, nothing go change. When they give the final verdict, when they rule the final verdict, Queen May ma, she go still get her property intact. My people, my people, as a matter of fact, they said no be small convincing wey Leo Edochie put pack for Queen May ear. Im come dey tell Queen May even sef say if Queen May allow Yul to make use of the village house appropriately, say that one will even ease the way wey Yul Edochie go collect im bride price, because he will feel as if he is now less tensed. My people, my people, no be to convince Queen May. Hey, no be to convince Queen May, make Queen May say, "Okay, fine. You promise me say Yul go collect bride price. Okay, I go try to see how we go do am with our lawyers, make Yul Edochie fit make use of what? The village mansion." Yul Edochie come dey make mention say if only Queen May go understand say Yul Edochie no mean no bad thing using the village mansion, Queen May go allow Yul Edochie to make use of the village mansion. The worst thing wey e come dey make me feel say these Edochies dem dey try to play with this their bride price of a thing. As dem no wan collect bride price, any kpakaram dem go wan make Queen May feel say dem go go collect am tomorrow. Why should Leo Edochie bring the topic say if Queen May accept make Yul Edochie make use of the property in the village, their mansion, Yul Edochie will be very much eased in tension and he no go dey get much wahala for him head. So he will be able to reason well and by so doing fasten the collection of the bride price. Una dey see this matter? So they are trying to make Queen May feel as if it's a kind of trade by barter. You allow my brother to make use of the village mansion that you and him have together, irrespective of the fact that the court said no way to way, Yul cannot make use of it. If you allow him, I will also convince him to go and collect bride price. Una dey see this matter like this, e clear? E clear? How and why should Queen May allow Yul Edochie to carry Judy Austin inside her hard-earned money property? Because Queen May money full am. If today Yul cannot make use of it because Queen May money also full am, just like Ajah Mansion. The same way, because Queen May was not looking at who will bring, who will not bring. No. When they were building and securing properties, Queen May was never looking at what will my husband bring. Okay, you are the head of the family, you must bring more. No, Queen May was doing it with open heart and open hand, that it is our own property. It is for the betterment of our pikin dem. Imagine, dem get three boys that time. So they were securing properties and Queen May was so happy enough to secure all what she could and more. Because of what? Because she knows say dem get three boys. Make all of them get better thing. Make dem dey okay in future. Not knowing that Agadi na why baby go enter and Yul Edochie will allow her to enter. My people, una dey see this matter like this? E dey deeper than wetin wey we ma we dey talk. Because Judy Austin wan enter Queen May, her hard-earned money village mansion, and you people know already wetin that thing means. Even Leo Edochie, him supposed to dey ashamed of himself to carry this matter put for Queen May table. Say make Queen May reason with Yul. Knowing fully well that Yul Edochie and Judy Austin dey together. Once Queen May, assuming she say, "Okay, fine, allowed," that means Judy Austin will go enter Queen May house, Queen May mansion in the village. And una know say Judy Austin hand no clear. And not only that, it cannot happen. It cannot happen, my people. Matter dey more deeper than wetin wey una dey see and we dey talk here. Because if Leo Edochie can reason and even buy the idea to go and talk to Queen May, that means e dey tell Queen May openly say, "I am supporting my brother." Because it is something that Leo was supposed to stop Yul Edochie, my people, and tell Yul that no, one name mba, dem no dey do like that. You dey with this woman, you no fit carry this woman to your wife, her property, even though your money, you say you enter, your money dey inside here. But her own still big pass. And then court, you have an order, restriction wey dem tell you say no property joined together, no matter how much percentage, you no fit come close until when dem give the final verdict. Leo could have told his brother this way, but no, he went to tell Queen May say, make Queen May dey convinced, make Queen May allow Yul, make Yul use the property, and then make Queen May know say Yul go come cool him head down, then Yul go fit go collect bride price fast fast. My people, make I allow you guys to reason and drop your comments down in the comment section. But Queen May, I know say she be wise woman. When dem dey come here, she dey go there. Dem say when Leo Edochie talk, talk, talk finish, Queen May dem say e come tell Leo Edochie say everything don dey for court. This matter don go too far for me to go back again. Una dey hear? Because Queen May, my people, please, before we conclude, you guys know very well that the judiciary court supersedes the customary court. So Queen May knows it. So as Leo was trying to use that fire to convince Queen May to allow Yul to use the village mansion, Queen May tell am say, "This matter, our divorce has gone so far. It has gone so far. Anytime from now, there's going to be the final verdict. So I cannot say anything. It is not longer in my power." Na so dem say Queen May come tell Leo Edochie. My people, una dey hear am? Una dey hear am? And Yul knows that it will not favor him o. Anyway, my people, make I draw my curtain here for now. Make I rest my case. Na Jesse Queen be this. I'm coming back in a jiffy. Please like this video, share this video, and subscribe. Drop your comments down and your point of view as well. Thank you, my people.